Salam alaikum. Dans la vidéo aujourd'hui, on va voir la notion des articles WordPress. Bon, entre parenthèses, WordPress, au départ, le développement tao, qu'un outil juste pour créer des blogs. Un blog, maintenant, juste pour afficher des articles ou les articles de demain, nous avons des commentaires. Donc, l'outil est bien développé. Ou voilà un outil pour créer des sites web dynamiques, voilà un outil universel pour tout type de site web. Mais, donc WordPress, bien sûr, il est conçu pour la conception des blogs et qui a des outils pour la création des articles. Donc là, on est sur le tableau de bord de notre site, on est sur la partie back-office, on a un menu خاص بالارتيكل articles. Donc, je vais voir tous les articles que j'ai sur le site. Donc, par défaut, quand on installe l'installation, il nous crée un article par défaut qui est Bonjour tout le monde. L'article est là, quand vous voulez le voir, donc, on a un lien pour l'afficher. Ok. C'est l'article que nous avons. Donc, on a un auteur, une date de création. Il y a un commentaire à l'article est là. Ou موجود dans une catégorie non classée. Et c'est le contenu de l'article. D'accord? Donc, il y a une réponse, c'est le commentaire à l'article. Donc, supposons que nous voulons ajouter d'autres articles. Donc, c'est le barça. Narjahoni, ou j'ajoute, je clique sur le lien ajouter, ou bien sur le lien là, ou bien je fais créer, j'ai la main pour créer notre propre article. Donc, je vais créer un premier article. Donc, l'article est là. Je vais insérer par exemple inscription au centre. Ou on a le titre de l'article, on a le contenu. Le contenu, pour l'éditeur, je dis dans WordPress, il est sous forme de bloc. À chaque fois, je vais un bloc. Ou le bloc, je me confie du texte, un tableau, une image. Je vais le bloc en des colonnes. Je vais le bloc. Donc, je vais coller un texte, je vais aller vers un site, qui est le site de l'ORM Epsom, il y a des textes aléatoires, je vais écrire un texte, je vais prendre le texte là, par exemple, je vais le copier, entre parenthèses, l'ORM Epsom, il y a des textes dans les langues, comme l'arabe, le français, l'anglais, le tchabenti. D'accord? Je vais revenir à la partie back-office et je vais coller ce texte-là. Le texte est là, je le coller, je vais faire des mises en forme, maintenant je vais faire le texte en gras, italique, je peux faire je vais faire des mises en forme pour les logiciels de traitement de texte, je vais faire l'éditeur de WordPress. Mais, je les bonnes pratiques pour la création des articles. Regardez à droite. عندكم البانو هذا السايد بار هذه فيها برشا حاجات اللي باش نشوفوهم من ضمنهم لا نوسيون دي كاتيجوري ماذا بينا الحاجات هذوما يفو با لي نيجليجي في الكرياسيون تاع لي زارتيكل نتاعنا مثلا كل ارتيكل ماذا بينا يكون تابع اون او بليزيور كاتيجوري لي كاتيجوري شنو هما سو سون دي مويان جوست بور اورغانيزي لي زارتيكل نتاعنا معناها باش ننظموا لي زارتيكل نتاعنا دونك هنا جو في اجوتي اون نوفيل كاتيجوري باش نسميها بار اكزومبل نيوز اوكي في الكاتيجوري هذه باش نفكتي لها الارتيكل هذا بي الكاتيجوري هذه في حد ذاتها نيوز نجم نعمل تحتها دي سو كاتيجوري معناها نجم تكون عندي ايرارشي نتاع دي كاتيجوري مثلا باش نزيد هنا par exemple, une sous-catégorie news, service, stagiaire. Ok. Donc, on a une catégorie je dis, une sous-catégorie de qui? De news. Ajouter. Regardez. Donc, on a les actualités. On a une catégorie qui service, stagiaire. Mais, je vais parmi les bonnes pratiques qu'il ne faut pas négliger, c'est saisir les articles نتاعنا هو les étiquettes les mots clés ou bien زاد نسميهم les tags بالك هنا il faut les séparer par avec une virgule donc هنا je vais ajouter les mots clés مثلا formation l'article هذا يحكي على formation يحكي على inscription زاد inscription au CSFT ok يحكي على par exemple multimédia formation en multimédia par exemple
دونك هنايا ماذا بينا نختاروا دي مو كلي بيرتينون باش يعاونونا في الريفيرونسمون تاع الارتيكل نتاعنا. اللي هي اوسي هذه اللين هذا اللي هو ليماج دو ميز اون افون، هذه التصويره مثلا باش نختار هنا اون ايماج في تيليفيرسي اون ايماج باغ اكزومبل، نختار ليماج هذه اوفرير اوكي. دونك جو في متر اون افون التصويره هذه قبل الكونتوني نتاع الارتيكل. ماذا بينا التصويره قبل ما نسيريها نبليك عليها لي بون براتيك بالنسبه للاوبتيميزاسيون تاعها. مثلا تعرفوا في الباليزي ام جي عندك لاتريبيو الت اللي هو لو تكست الترناتيف، هذا وين نجم ندخل التكست هذاك. دونك هنا جو في سيزير انسكريبسيون او سونتر التكست هذا. دونك هنا كوم تيتر باش نكتب هنا جوست انسكريبسيون، التيتر هذا يظهر كي نعدي البوانتور نتاع السوري على التصويره. في الليجند كيف كيف باش نحط الليجند، هي التيتر نتاع الاتيكيت باش تظهر تحت الايماج، و ديسكريبسيون جو في ميتر اوسي انسكريبسيون جوست باش نجرب وكاو. دونك هذه ليماج دو ميز اون افون باش تظهر تحت التيتر نتاع الارتيكل. اوكي هنا عندنا الاكستري، ماذا بينا وقت نستعمل الاكستري كي يولي عندنا ان ارتيكل ان بو لون من طويل برشا في على دو تروا باج، ماذا بينا نحطوا ان بتي اكستري باش وورد بريس يعطيني لا ما باش نكليك على ليان كيما مثلا لير لا سويت ولا حاجه كيما كايا باش ما يبقاش نسكرولي في باج كامله. اي اونفان هنا عندنا لي ديسكسيون جو في اوتوريزي لي كومونتير، نجم جوتوريز با لي كومونتير. اي اونفان لو موديل دافيشاج دو نوت ارتيكل. دونك فما تروا موديل، موديل بار ديفو كي فا ريسبكتي التومبليت نتاعنا، فما افيك بانيير وفما بلان لارجور معناها على عرض الباج الكل. دونك جو في ليسي موديل بار ديفو بوبليي بوبليي اي جو في فوار لارتيكل نتاعنا. دونك جو دوا اتوندر هنا فوالا نشوفوا توا تو لي زارتيكل. ها هو الارتيكل نتاعنا، لو كان حبنا في شي ولا نمشي تو سامبلومون هنا الباج نتاعي ونعمل تو سامبلومون اكتواليزي، ولا نكليكي تو سامبلومون على السيت فوالا. دونك ريغاردي هذا التيتر نتاع الارتيكل نتاعنا، هذوما لي كاتيجوري اللي انسكري فيهم الارتيكل نتاعنا، هذا لوتور دات اوكان كومونتير بور لو مومون، هذه ليماج دو ميز اون افون، اي هذا الكونتوني دو نوتر ارتيكل. دونك هذا كومون كري ان ارتيكل، في الفيديو الجاي ان شاء الله اون فوا فوار كومون كري دي كاتيجوري اي لي زيتيكيت.